Bankada Fretilin konsidera orsamentu millaun 6 ne'ebé uza ba sosa ai-moruk ne'e la iha rezultadu. Deputada Nurima Alkatiri iha nia intervensaun polítika iha diskusaun relatóriu paresér ba ezekusaun orsamentu retifikativu tinan 2023, tersa-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Bankada Fretilin konsidera orsamentu millaun 6 ne'ebé governu prevee ba sosa ai-moruk no ekipamentus médiku nian to'o agora la iha rezultadu. Orsamentu ne'e aloka ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, hodi halo adjudikasaun direta ba empreza lokál atu sosa ai-moruk ho tipu urjénsia. I orsamentu retifikativu, orsamentu iha SAMES, agora INFPM, 6 milhões de dólares atu sosa ai-moruk no ekipamentu médiku ho urjente tebes. No tanba ida-ne'e dehan atu halo adjudikasaun, tanba ida-ne'e mak halo adjudikasaun direta husi Ministra Saúde ba kompañia ida ne'ebé la iha esperiénsia iha área kompras ai-moruk no ekipamentu médiku. São SAMES, iha pájina 354, 354, hatudu katak 96,73% husi totál 15.235.500 ezekuta ona, ne'ebé inklui mós 6 milhões. Maibé, rezultadu husi 6 milhões ba ai-moruk to'o ohin loron ita seidauk konsege haree. Se haree ba tabela iha pájina 355, iha deskrisaun ba indikadór atividade, ICUs, indikadór atividade 8054506, hatete katak atividade ne'e nia atinjimentu seidauk atinje target, tanba iha projetu balu kompras ekipamentus médiku la realiza iha prosesu aprovizionamentu ne'ebé halo tarde, no sei fó impaktu ladún di'ak ba sosioekonómiku imediatu. Ha'u bele hatete katak ida-ne'e ezemplu ida hatudu katak despeza la aliña ho objetivu loloos. Ka efikásia husi despeza ida-ne'e la di'ak. No ida-ne'e ezije katak presiza atensaun no asaun importante no urjente atu hadi'a situasaun sira-ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Ministra Finansa Santina Viegas Cardoso hateten, ministru sei aprezenta relatóriu kompletu bainhira kontrata empreza ai-moruk, inklui ekipamentu médiku nian. Hatudu husi SAMES nian, liu, husi Serviço Autónomos de Medicamento e Equipamento ne'e, hatudu duni katak ita haree nia ezekusaun ne'e 14,7 milhões. Ne'ebé ba iha alterasaun orsamentu por volta de 6 milhões. Ne'ebé foin talvez distinta deputada refere ba kontratu ne'ebé ba iha ho kompañia ne'ebé fornese ai-moruk, ha'u hanoin katak iha konta auditada, Ministériu Finansa hatudu, wainhira kontratu hotu, mezmu ke halo ho adjudikasaun direta ka single source, pagamentu só akontese wainhira sasán ne'e simu ona. Wainhira sasán ne'e simu. Ita sei selu tuir montante ne'ebé ba entidade governu nian katak konfirma ida-ne'e ba ka ami simu ona, ai-moruk ida ka ami simu, ida-ne'ebá ba fó instrusaun ita halo pagamentu. Entaun, ida-ne'ebá, governu sei la halo pagamentu adiantadu kuandu la iha konfirmasaun sasán ne'ebé tama hanesan. Mezmu ke ita selu ho advance payment. Ita só release advance payment ne'e wainhira loos. To'o ohin loron governu seidauk halo pagamentu adiantadu bainhira la iha konfirmasaun ba sasán sira ne'ebé seidauk kompletu, tuir item ne'ebé iha, inklui orsamentu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.